untuk yang ini dipegang dimanapun boleh, di tangan sendiri boleh, nah seperti ini juga boleh dirasakan. Ini tujuannya untuk apa? Untuk bisa merasakan, dirasakan seperti ini kebesaran apa kurang besar ini ya. Gimana kan besaran atau kurang besar ya, bisa tambahkan dikit segini besar lagi. Nah gitu ya. Nah ini oke siap ya. Berarti sudah disepakati oleh pasien. Maaf ada pasiennya ya. Jadi kalau belum disepakati jangan dipakai dulu. Karena apa? Kita harus sesuaikan dengan rasanya dia. Rasanya pasien bukan rasanya penerapis. Kalau penerapis maunya gede cepet saya rampung gitu. Tapi pasien kasihan gitu. Nah, kita ambil untuk arah pertama. Ini tidak harus dipegang, tapi bisa dikasih di belakang. Cepet. Nah, itu aja. Nyantai. Berarti intinya yang penting mengenai tubuh. Ya, mengenai tubuh ya. Nah, karena ini ada titik pertama yang kita ambil adalah ini tak ukurkan titiknya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 dan sebaliknya 14 ya 14. Jadi ikut kemudian 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 dan sebaliknya. Nah tujuannya apa? Ini ditarik di sini. Ini biasanya kan pernah ketemu dengan orang-orang yang kena asam urat gak? Sampai sini bengkak. Kita ambil dari sini. Ini untuk membesarkan. Nah ditanya lagi. Nah ini kebesaran Pak kurang besar. Kebesaran. Ya berarti tadi bilang oke lah. Harus ditanya terus. Karena apa? Jangan dipaksakan. Biasa. Ini sebelah sini dulu ambil. Nah, kita tarik sedikit, tarik ke depan. Artinya ini didorong ke sana. Serat. Karena tarikannya kurang kuat, kita tambahkan tarikannya. Tarikan itu yang ini, yang di bawah. Tambahkan detak lambungnya agak cepat. Nah, ini. Gaspol Pak, jangan kasih kendor. Ini tujuannya menarik aliran darah yang di sini untuk dinaikkan. Jadi tujuannya ini tidak naik ke atas, darah ini tidak langsung ke sana, tapi dari kaki ini dimasukkan ini, kasih sini, ditarik ke atas. Terus setelah sampai di sini tarik, lepaskan, tarik. Iya, tak dibawa, lepaskan, tarik lagi. Nah, lepaskan. Setelah ini ditarik ke atas lagi, lewatnya sini. Tidak ada yang lain. Lewatnya sini. Ini larinya darah ke atas. Sini nggak kena lagi. Ini narik ke atas sana. Nah. Jadi ulang lagi dari sini, ya. Sini, kelihatan ya. Lewat sini, terus dialirkan ke sini, naikkan ke atas lagi. Ini adalah 1, 2, 3. Aliran darah yang di kaki ini masuknya ke sini. Nanti dibuang lewat aliran yang di belakang, di aliran 13. Nah, itu langsung ke tangan yang ke-4. Jangan pernah lihat orang yang kena stroke. Nah, terus kayak apa bentuknya? Kayak gini ya. Iya kan? Nah, kayak gini bentuknya. Selamanya kan gitu terus kan. Makanya menghancurannya lewatnya sini.
kok tapi mantap. Yang atasnya. ada sedikit air. Apa ya? Sini. Masuk sini. Masuk sini. Kelima. Terus pas lagi. Hormat. Ya. Kalau mau diluruskan lewatnya sini. Ini syaratnya lurus. Tadi tak bilang ulang tadi, nah diluruskan lewat sini. Lurus. Tidak bisa. Terus kalau terjadi migrain atau ini mau diluruskan lagi atau terjadi migrain lewatnya sini, kelima. Dari sini. Dari sini. Terus kalau di sini pusing, lewatnya sini. Ini pun bisa dengan jari. Kalau ingin tahu, ingin apa namanya, ingin kegiatan. Jadi seandainya kita capek, nah kita ikut terapi. Kita nggak ikut juga bisa, kalau pakai alat. Kita nggak ikut terapi. Tapi kalau kita capek, ikut terapi sekalian. Ya sama, ini juga banyak-banyak. Ini adalah kecil, tambah lagi besar. Sama di BE kan? Sama. Hanya bedanya, kita ini teraliri terus. Ini pun pakai, coba aja kita pakai. Tembus kan? Jadi kalau kita mau terapi ya orang-orang yang kena migrain, orang-orang yang ada pusing sebelah, sakit enggak? Enggak. Saya kok ngerasa sakit, nyaman saja. Ya ini sekalian, kita kan sini. Sama kan? Jadi pasien ini kita buat senyaman mungkin. Jangan angkuh, artinya jangan kok ini enggak, deketi aja. Biar dia nyaman. Kalau pada pasien kita berbuat sesuatu yang kurang menyenangi, otomatis kan dia nggak mau lagi. Ya, tadi alatnya Pak, jangan ya. Bapak ini. Nah itu yang saya khawatirkan, beli alat nggak bisa pakai. Makanya saya inginnya kesini ini memang pakai alat saya tanggung jawab bisa pakai. Kalau dimungkinkan bisa buat gitu. Jadi biar di sini juga ada RGS. Tumbal siji gitu ya. Kalau itu dibongkar, itu jadi rosok. Enggak, itu kan ada aturan, loh. Itu ada aturan. Jadi monggo mau yang belajar silahkan panggil aja belajar, gitu. Nah, tapi kalau membongkar itu karena itu sekali bongkar susah. Ya jadi kasihan. Nah, kalau sudah ke tempat saya itu keadaan rusak, di dalamnya itu ada segel. Ya, ke tempat saya segelnya rusak, ya udah dibuat saudara uruk saja kan gitu. Enak kan? Nah, kalau ingin kerjasama dengan saya mudah, KTP-nya ada loh, rumahnya tempatnya ada, datang ketemu dengan saya, Pak saya mau buat alatnya, oke, ayo belajar. Kasih lisensi lah ya. Keluarga. Jangan ada yang menyakiti dan merugikan kan itu. Prinsipnya saya pernah ketemu dengan orang yang terkenal di Indonesia, salah satunya di Irwan Hidayat. Ya jadi siapa? Sinten? Direktur sudah muncul. Saya ketemu alat ini dulu mau diambil. Saya nggak bisa karena saya tuh orang-orang terapis bisa pakai. Lalu dari sana yang jual sana. Nggak boleh saya. Nah, akhirnya saya tanya, Pak, produk situ muncul dulu itu kan produk rumahan. Artinya yang deplok. Kok sekarang sampai segini nih?
gimana caranya? Itu yang tak tanyakan dulu. Sewaktu ketemu, jawabnya beliau hanya gini toh. Kalau kamu bekerja, bekerjalah dengan suara hati. Nganggo hatimu, aja nganggo kekuatan, nganggo hatimu. Kedua, jangan pernah merugikan sekecil apapun pada orang lain. Nah, yang ketiga, bekerjalah untuk orang lain. Itu toh, kalau kita bekerja untuk orang lain itu otomatis bekerja untuk kita gitu. Nah, mungkin mengkhianati nggak mungkin, karena kita saudara. Gitu loh. Nah, makanya ilmu semua disampaikan, apa yang ada disampaikan, dan apa yang menjadi keluhan mari kita selesaikan. Sakit nggak, Pak? Enggak. Tuh. Nanti tak ganti alatnya lagi, yang lainnya sama apa enggak gitu loh. Betul kan? Nih. Terus kalau toh kita mau terapi seluruhnya, kita tinggal injak saja di bawah. Ini, ambil. Kalau kita mau terapi di muka seperti ini. Nah, jadi orang-orang yang ada permasalahan di kelopak mata sini, nyaman, pekerjaannya nggak begitu berat, nggak mijit-mijit. Kalau kita mau peringan stroke kecil, dua-duanya kita ikutkan. Semua kena, ini kena, semua kena. Dengan pelan-pelan. Di titik kalau ada orang yang kena gigi sakit, enggak gini aja. Enggak gini aja. Pak Amir, jadi relawan saya gigi. Iya. Kaget ya? Oke. Dengan pernah lihat orang yang kena apa namanya merot. Nah, merot. Pasti. Kalau lidah celo, tulis ini. Lari ke lidah. Kalau ngomongin anu kena stroke angel. Celo kan? Ya diambil. Ini rasanya ke lidah. Yang penting kalau yang kena lambung jangan diterapi di sini. Ini saja. Di sini letaknya. Karena akan muntah. Mumpuk ini. Nah, kali lainnya enggak. Nah, ini juga berlaku ke sini juga. Sama. Ora loro, Mbak. Endi abang kabak. Jare semelet wingi ya. Iya. Iki ora iki. Semelet. Iya panas banget saja. Bisa enggak? jarum enggak. Atau mungkin kulitnya tipe kering tipe basah. Tidak. Enggak ada. Apa kurang basah itunya mungkin udah dicelupin ke air. Iya mungkin ya. Nih, caranya yang itu yang belum diketahui. Makanya jangan pernah takut. Kalau takut berarti kan diserempet kan. Kecil ini ya. Kalau ini sakit ini panas. Oh iya panas ya. Oh, berarti harus tempel-tempel gitu. Iya ini sakit ini. Betul kan? Kalau di ini kan enggak. Kalau gini kan enggak. Tuh. Makanya jangan gini. Ini sakit. Juga kayak disilat itu. Nah, dibuat dulu. Terus aja Pak, gitu. Gitu. Penonton menikmati loh. Iya. Karena ini fungsinya itu tadi. Kita ini semakin mungkin 10-15 tahun lagi lah kamu ini. Itu semakin tua, Pak. Semakin tua semakin lemah, bukan semakin tua. Aku motoran 4-10 tahun lagi kuat enggak ngerti. Tapi sekarang saat ini 60 tahun saya motoran ke Gresik sana motoran. Nah, kita ambil. Oke, kita hafal ya. Paling tidak udah bisa. Nanti yang sudah punya alat silahkan praktek ya. Saya yang untuk praktek. Tuh, sama. Kalau ini mau buka ini, kalau ini mau melangkah ke atas, tarik ke atas. Nah, kalau ini menurunkan. Kalau ini hormat. Teruskan lewat sini. Ya beda kan? Ini untuk narik ke depan ke dalam lewatnya sini. Kalau keluar kan lewatnya sini. Jadi dia lurus. Keselio pun nggak harus dipecet-pecet. Cukup ditarik dari sini, dia akan lurus sendiri.
Kalau sininya yang sakit, ada orang sini sakit sudah dipekam, sudah apa, masih pulang speed ini. besok masih sakit lagi. Ya udah diambil sini aja, tarik di ujung jarinya. Tuh, jari mana yang ada masalah, pasti ada masalah ini. Kalau ini sakit berarti sini ada masalah. Ambil aja satu-satu jari. Ambil satu-satu, kan ada satu jari. Bisa kasih jari. Nah, untuk menyamakan itu hentikan dulu. Supaya kita sama, alat itu sama, jadi nggak ada yang beda. Cetak dengan sama. Insya Allah nanti pulang saya akan ya ada yang minat. Kalau ada yang minat, memang harga jual saya harga jual umum itu 1,5 semuanya. Tapi untuk saat ini memang setiap saya adakan pelatihan itu ada promo. Siapa yang mau silahkan, kalau tidak juga tidak apa-apa. Itu nanti hanya kasihkan harga 1.250.000 dan yang mau di apa ini namanya promo saya nanti hanya tak buang 100 juta. Ini untuk promo di hari ini saat ada pelatihan. Khusus hari ini. Ya. Tidak besok. Enggak besok. Ada lain. Lah orang kata malam lah informasi kenarika. Besok promo siap-siap gitu ya. Kurang kejutan. Kalau surprise bagaimana? Kalau sekarang iya, uangnya besok nggak masalah ya. Masalah. Akan sekarang. Akan sekarang. Oh Oh iya. Betulnya saya 500 sekali ya. Sama. Untuk narik juga sama. Sama ya. Tarik ini semua yang berhubungan dengan Yang situ yang sampai ya, Bang. yang ini. Ya ini kan kelambung. Nanti kalau ini ditarik, kayak muter. Iya sama ya. Jadi ini ya set sama, set juga sama, di sini juga sama. Mereka sama. Langsung. Monggo merasakan lah, biar pada ngerasakan. Itu Silakan. saya mau. Ya. Ini nanti saya bawa 3. Nanti rencana mau tak tinggal di tempatnya teman aja. Nanti siapa yang mau gitu kan ya silakan. Tapi harga bisa tetap seperti itu 1,2500 dua apa? 1,250. Kalau yang saat ini memang mau ya. Satu juta. Ini memang disediakan loh. Kalau saat ini mau langsung dikasih barang, diberi kesempatan transfer berapa hari Pak? Seminggu. Ya mau mau. Panen apa? Panen jagung apa panen? Kalau panen jagung kan mandan lodo. Kalau panen padi mandan 3 bulan. Iya, tipis ya. Iya ya, ada ya. Sisa gunakan benar-benar. Ini siapa sih yang mau di Saya. siap lah. Mau, mati saya berbaik. Pak Amir kene iki nggo praktek iki. Pak Amir praktek Pak Amir. Sama ini. Pak Amir. Ini jejere Cepetan lah. Jadi tak pasang di setiap ya. Dikalibrasi disetrika. Gimana? Dalam berapa dalam tinggi? Rendah ya. Oke, lantai
Rasa kita sekan dulu. Geser mengenai kan. Alon banget tadi langsung bener mantap banget. Wes lah. Terus ini sama ya. Operasionalnya sama, SOP-nya sama. Jadi kita ambil titiknya di sini dulu. Nah, ini dulu. Terus Batanya lah ya. Batanya ya. intinya di sini nih. Oh, digelitik disit. Wis ngene langsung bae sih. Nih, Wis tinggal ditarik-tarik. Rasa sudah sesuai. Orang mau nyala di batanya di. Jadi kalau jadi cocok ini tinggal tarik-tarik aja. Enggak usah nunggu alat. Jadi tinggal ini aja yang dipakai. Nah, tinggal ini aja. Baterai nang kan? Kalau mau didorong majukan sini. Nah, supaya dorong ke kanan. Nah, kalau mau ditarik ke belakang agak sedikit. Nah, Kuring orang kan. orang ya orang. Ini ada yang iya diberi. Oh, orang ini. Bisa tinggal. Ini mau didorong depan ini. Set. Kalau di belakang lewatnya agak sedikit. Masuk. Set. Ya. Kalau mau ditarik ke atas lagi lewatnya sini. Oh, sampai kanan. Penitis. Iya. Wis belak-balik. Semua kena. Pas-pasan Nah, pas-pasan. setelah 1, 2, 3 ambil sini lagi. Sampai seperti ini. Nih, Sing kene kenceng kono. tinggal tarik. Iya bener. Kalau ini mau ditarik ke atas lewatnya sini. Wis. Jadi umpamanya seperti yang di GAP itu yang di Kebumen itu. Mau biasa kalau mau pakai ini tinggal bawa tulisan check up. Terapi. Terapi. Buktikan aja di teman-teman ini. Kotaknya gede tapi. Orang yang stroke itu biasa ini kan. Betul kan? Ini. Makanya harus bongkar. Cara bongkarnya gimana? Lewatnya sini. Set. Iya, harus pensil. Makanya ini ada 3 detak loh. 3 detak. Nah, ini kan kayak gini, kalau kayak gini Bisa nih. Iya. Anu apa le? aku gak ada kamu di duit. Gak boleh begini. Berhubung Bapak sudah tahu saya, ya. Jadi dihafalkan dulu intinya. Khususnya yang punya alat, ini gini kan dulu. Jadi ini sudah mendekati jantung kaki tadi mulai bereaksi. Ini lihat sit, masuk sini, dihormatkan lewat sini. Bapak gini, capek deh. Ditahan bisa. Jadi kalau ini ada permasalahan saraf di sini, keselio, bukan usah gini-gini kan, Ya. langsung ambil dari sini, diluruskan, sri, kena semua. Kembali lagi. Kan, beda enggak? Nah, kalau ini sama ya, larinya ke sini. Pengembangan yang praktek depresi. Iya. Cerita ngono ya. Kenapa ini, Pak? Kalau nanti di apa? Di alun-alun gitu, saya cocok gitu. Alun-alun nanti banyak orang nanti. Iya banyak. Ngeriso ngene-ngene pancen ya banyak lah. Mesti ada. Orang yang pusing-pusing, tinggal digini aja. Dari keresahan gue. Nah, kalau kita nggak mau kena, ini tuh kan sini. Tarik, tuh. Tarik. Maksudnya tariknya gimana? Pejet. Pencet. Pejet panceran itu. Pencet. Tuh. Kalau sini juga sama. Pencet. Tuh. Pencet. Tuh. Nah, itu. Masuk ke kanan. Ini bisa tidak harus dipegang ya, dimanapun bisa. Jadi silakan. Kalau capek di sini kasih di sini.
Iya, Pak. Kalau memang capek Nyaman capek kita. pinjam. Coba kayak gini nyaman bang. Maksudnya kita bebas. Remote baik. Terapi ya bebas. Ini ada terapi yang sangat belum dirasakan oleh peterapi. Apa? Untuk yang pengganti istri. Oh luar biasa kan? Masuk pengganti istri ya rasanya ambil. Gue privat makan. Kita kembali ya. Jadi Iseng bocokan gak lu? Kepiye dia? Arepnya nang polisi lah. Polisi tentara itu. kalau di roda nabi jangan langsung ke kaki ya. Langsung SOP-nya langsung turun sini, langsung turun sana. Jadi jangan langsung ke kaki tapi ke tangan langsung. Tidak ada lagi. Was, was. Nyaman dipegang ini. Pengen biar atau besaran. Besaran. Kayak sakit-sakit sih orang makin orang nempel banget ya kayak. Oh iya ya. Mungkin orang nempel aku mau gak ngerasa? Iya. Kurang nempel. Kurang Hampir kolonel itu gendong. Kira ngomong kayak gue Sering dibuka Sebaiknya ini kan sebagai dasar Pak ya. Rahasia privasi. privasi. Tisu basah. Tisu yang basah. Ini untuk dirangkapkan di sini. Nah, supaya apa? Dikasih kaset karet nggak apa-apa. Nanti setelah dipakai orang ini dibuang. Ini dasar. Sebelumnya dapat hitam. Kenapa? Yang nggak ketok itu pertama itu kedua untuk gantian itu kan nyaman. Ada tisu basah itu. Nah, tisu basah terus dibuang. Mari saya coba agak susah loh. Gimana? Tisu basah. Apa ya? Pakai karet aja besar kan? Kayak kayak karet. Kayak terus diisi. Enggak masih pakai PP. Tisu basah yang itu apa yang Baby. itu baby ya baby Ah, agak susah gitu enggak? melakukan anu kene nggo. Orang tuh setrumnya Rumah cilik gitu. berarti dalamnya itu kurang basah. udah waktu itu. Oh ya, oke. Ya nanti di ulang ya. Kita solusikan. Suruh bareng. Ini coba. Taruhnya ke Orang komen orang nyekel medan. taruh demek. Iki nang sing kendor apa iso. Iki kan berarti kendor gitu. Iso kendor bukan jadi ora Taruhnya koneke ora ke kenceng, koneke ora kenceng. Bukan sing kendor lho. Ora kendor. yo nyetrum. Mono karo demek awake Mas. Orang demek ya ora ono strum. Plus minus ora ketemu. Udah ya. Coba kembali sini dulu ya. Ya lihat sana dulu, lihat sana dulu Ya, aja. nanti coba tak praktekkan di sini. Untuk mengganti istri Pak. Ini di sini. Jadi kalau kita mau SOP-nya setelah tadi yang kiri kita masukkan ini dulu. Tarik. Terakhir naikkan lagi juga. Ya kan? Nyaman. Kita juga enak rasanya. Alun-alun bisa kayak gampang. Nah, terus kalau diteruskan lewat sini. Main dah. Terus semua kena. Kalau dihormatkan lewat sini sama. Terus kaki yang sebelah sini. Nendang ya, hati-hati. Bener-bener top chair lah. Ini sama ini. Kalau ini mau ditarik ke belakang sini, tinggal dipencet. Set, ya, naik kan. Pas lagi. Tarik lagi. Set. Pas lagi. Kalau mau didorong ke depan, agak dimajukan sedikit. Iya, ke depan. Ya. Nah, iya. Nah, kalau tambah tarik. Nah, ya. Nyontal. Semakin ke sana semakin dawa lah. Dawa. Itu. Nah, terus diarahkan ke atas lagi lewat sini. Ada tinggi SC ini rahasianya Nah, nih. ya. Oke. Nah, kalau saya lihat jenengan kena pegel. Nah, ini lewat dari sini. Nah, dua-duanya masuk ke sini. Set. Nah, rasa tinggal alat yang berfungsi ini dipencet. Yang penggantinya di sini Pak. Itu ada pengganti ya. Di sini ada pengganti. Pengganti apa maksudnya Pak? Pengganti pencetnya tadi kan sudah pakai. Oh, Pakai ya. Rasanya di sini belakang itu memutar. Lihat mukanya. Kalau mau diputar kanan kiri tinggal ini. Kanan kiri gue. Depan belakang Mak. Anu pelatihan kita kompleks nih kayak gini. Nanti
Yang satu ini nanti yang sudah punya alat saja. Dikasih di sini sama yang di sini satu. Itu nanti ke depan sini. Jadi baik ya kok. Untuk mengencangkan V itu ya Pak. Sing duwe engko praktek. Sing urung duwe ora iso praktek. Jam biro. Sebentar. Nanti. Nah, ini di boyok pegel yang ada boyokin pegelan dikasih di sini nih. Tinggal dipencet-pencet ini. Pakai sendiri bisa Pak itu. Iya. Nah, ini kan ada sini. Jadi ada pegang. Jadi ini tinggal pencet. Yang satu nggo mindset. Nah, yang dipencet di sini kan nggak ada. Nah, tinggal gantinya di sini. Oh, boyok. Berarti aku nek boyok penteke kene kabeh. Ya, dua-duanya. Tinggal ini dipencet. Gini kan aja. Kalau mau diputar, ini kan sepanjang set, gini toh. Nah, kalau kanan kiri lewatnya ini. Kanan kiri. Ya. Ini kanan kiri. Bukan itu punya. Nah, ini coba biar dirasakan. Nah, lewatnya gini. Nah, ini tulang. Ya, kasih tulang. Pas tulang. Ini yang tidak menyala boleh tahu ini. Tahu nanti. Jadi kepengen dua alat ya. Harus modal. Iya. Tisu. Masya Allah. Ini Oke yang mandi. jadinya kan penasaran dong. Ya beli sendiri. Ini ditinggal nggak apa-apa loh. Umpamanya istri baru kerja ya nggak apa-apa. Santai kan jadinya. Nanti kalau dibutuhkan ya. Gitu juga jadi TKI juga. Gantian aja lagi. Oke siap. Terus balik tadi gagap wes lah. Ya sama. Tat. Biar Ayo. Sambil kan mau wis daftar kok malah ku urung. backup ini Ustaz iki. Ini tadi mau dicoba baterainya gitu. Burung rampung. Lagi seru-seru malah Tugas. Ya si intinya malah berbalik. Ada perwakilan. ini nggak bisa soalnya. Nggak bisa. Cek tahu ya. Oke siap. Baterai seperti ini Pak. Iya, ini salah. Oh iya. Aku murup nih ya itu kok ora. Ya pegang itu ya. Nggak usah ditekan. Orang yang ambil saja. Kita ambil kan. Tapi moodnya Jangan mau ya. Mau kita ambil kalibrasi dulu. Kalibrasi yang kali kita ambil. Lepaskan. Kita ambil satu persatu. Kepala kiri, kepala kanan kita lihat. Kepala kiri, kepala kanan. Kalau itu ya belum berhasil lah. Ya, foto ya. 4, 5, 9 ya. Ada sedikit permasalahan sebelah kanan kiri. Nah, terus jantung kita lihat. Aman. Sebelah kiri kita lihat. Ada apa? Sebelah kanan kita lihat. Nggak ada cuma ada ginjal ya. Lambung kita lihat lambungnya. Paru-paru kita lihat. Semuanya kita lihat. Mulai ada mulai dekat asam lambung. Sebelum berlanjut. Selop ki
banyu sih. Penting libat beli ruta. Oke, orang ke. Luwih basah. Iki dimatikan, dimatikan. Sekan terus ini. Mau juga bisa Ya, ini masuk ke atas. Kita ambil titik yang kedua. Mana ora? Kalau titik ini kan Ini hidup ya? kalau mau cepatkan tambahkan ini. Bisa ditahan tuh. Orang bisa dilawan. Jadi ada yang kecapean sama kaki tinggal ditahan. Untuk yang ada apa ada yang ada apa masalah ke penglihatan? Ada, saya juga kurang jelas orang dia. Ya, nanti saya ada oleh-oleh saja ya, jadi bukan tak juga, tapi oleh-oleh saja untuk menyempurnakan itu. Saya kena kiri tak jelas. Ini harus ingat abang-abang ketahuan. Abang-abang sini. Belum dicontoh nih. Nanti kan saya Ditong nasi. saya ada produk sendiri juga. Nanti kalau seandainya bermanfaat di sini dipakai, kalau memang nanti ada kesamaan nggak usah, gitu saja. Khusus untuk mata itu, Pak. Ya mata. Semua yang berhubungan dengan mata, saraf-saraf yang ini lah, bukan ini lah, yang dengan saraf. Kayak gini. Sampai. Nah, Itu orang bisa dilawan. dibedakan ke sendiri. Kiri, lidah ya, kaki ya, jadi nanti hafalin ya. Ini. Masuknya ke tangan. Dia masih belum bisa gini. Nggak perlu pakai kali Ya, perlu ada. Keperluan yang lain Yang gitu ya. lainnya, komunikasinya dengan apa? Neneknya enggak. Nah, sama tangan sama. Jadi kalau ini biasanya kan seperti ini ya. Harus dibuang buat sini. Ya harus digari dulu. Nah setelah digari ini apakah cukup segini enggak toh? Dikasih mesin kan punya produk. Kasih apa yang dengan dokumen dengan ini yang Mainkan dah. Perih orang, Mas Pur. Perih orang. Kayak bom. harusnya ini ada masalah. Harusnya sampai ke dahi. Jadi kan lah. Apa kerasa lah? Ini kan Ini mengenali seperti melakukan sampai praktek sendiri. Ini kalau ini sendiri. Memang ini harus sendiri juga. Tidaknya kan itu. Iya.